Minister, rato pasa mi colega a menciona riba con a para cu Eagle LNG, pero mi kier a remarca tambe, su minister a menciona cu tin falta di algun requisitonan ta pendiente di Hulanda, etcetera. Pero si mi no ta hera, ora cu a anuncia e proyecto aki, aunke no por a disclose hopi debi na e NDA cu tabata tin, a menciona cu pa december di 2023, dus 2 aña, si nos corda, december 2021 a firma acuerdo, e ora pa december 2023 WEB lo mester ta hayando caba e gas LNG aki. Con ta vislumbra ora cu lo por cumpli ora cu e acuerdo aki, si minister bisa cu tur cos ta track, on track, pero e ora ta cla pa december? Ja. Pa, loke mi a bisa riba cuestion di Hulanda, cu tur no, no, no ta corecto. Loke mi a bisa ta cu Eagle LNG a suministra gobierno di Aruba tur informacion. Tur nos instancianan, bo tin diferente departamento involucra. Nan ta cumpliendo pa zorg pa tin full disclosure na nos departamentonan. Esey ta fundamental pa nos como gobierno sigura cu e proyecto di Eagle LNG lo por wordo implementa safe. Obviamente, si nos como pais ta durando mas tempo pa sobre nos kier ta sigur cu normal cu e proyecto ta wordo ehecuta di un forma safe, anto obviamente kisas lo por tin un par di luna di retraso. E e proyecto ta 2024, no 2023, cu ta 2024. Pero si un dado momento, si e por ta un par di luna atrasa, pasobra nos como pais a tuma mas tempo pa evalua bon, pa wordo ehecuta bon, safe pa tur hende, den sentido mas amplio palabra, sigur, sigur, esey lo por ta caso. Pero nos ta keda riba target di 2024, si mi no tera tin cuanto bisa consideracion pa hecho cu mas tempo ta wordo tuma pa evaluacion, pero mi ta kere cu esey ta positivo. Nos tur kier ta sigur cu un bes construccion di pipa, di facilidad, di tur cos, di pipeline cuminsa, e ta cuminsa, mas ainda bisa tur hende teniendo pas cu esaki, this is the way to go. Claro, minister, tin penalties cu lo haci ora si tin algun demora, si ken lo carga esaki, mirando cu ya na final e meta e vision ta ta pa pueblo ori por tin un miho prijs di awa y coriente na final. Y e meta ta keda cu cuando bisa e meta ta keda cu e proyecto di Eagle LNG nos ta bay abarata e prijs di awa y coriente. Nos ta convenci na e acuerdo cu tin entre WEB cu Eagle LNG cu awa y coriente ta bay baha cu e proyecto aki, sin duda.